dispara en la conciencia. El cielo es un agua estancada. El agua es un cielo sin estruendo. Los dos son metáforas de un tiempo. Todo aquello que seguimos creyendo desbarata por sí solo lo que quieren hacernos creer. Viejas canciones que nos cuentan un mañana, lo serio acribillado a carcajadas, páginas de un libro abiertas al azar y que nos dan la razón. Tropezamos en la misma baldosa donde creíamos bailar sobre un loop interminable, con el almanaque sin saber cómo leer, y un abaco con fichas de mercurio, errando el resultado de lo incalculable. El miedo es una sombra y al apagar la luz se acuesta con nosotros, por eso despertamos, temblando y cansados de tanto escapar. Las horas surgen como un abismo al que nos asomamos, arrojando una palabra, a ver si hace ruido al tocar fondo, y hace ruido igual que todo.